tere! Meie oleme Koit, Saara ja Indrek ja meie läheme Pöördes kontsertturneele. Koit Toome, Saara Pius, Indrek Raadik neljal ainukordsel novembri õhtul Pöördes live kontsertitel. Külalistena Nublu ja Gameboy Tetris. Õhtuid juhib Priit Pius. Nendel õhtutel kuuled sa lavat lugusid, mida sa tavaliselt meie kontsertitel ei kuule. Piletidi täpne info piletilevist.